Nggih. Déwatané kantun Inggih atur uningayang titiang. Kacarita punika sané mangkin sisian déwatané sané séda punika. Sané kantun nyeneng boya kawéntenan tios wantah akidik pisan. Ring Hyang Wisnu. Rikala ika raris atur uningayang titiang, minakadi para déwata sané kantun maurip, masadok, masadok punika raris ring Ida, Ida Hyang Batara Wisnu. Atur Ida nika. Mungguing ngatur Ida, masadoké punika ring Ida Hyang Batara Wisnu Déwa Ratu Agung. Dahating kadalon pisan atur Idané punika. Inggih Ratu. Hyang Batara. Atur para déwatané punika, inggih Ratu, Ratu Hyang Batara Wisnu, Palungguh Ratu, wantah mangalaning titiang, Ratu. Titiang sampun ngiring titah. Wénten, wénten punika titah Ratu ring titiang. Watek déwatané makasami punika sampun, sampun kamargayang titiang, Ratu. Ngadeg pasih sané agung. Wantah punika ngodeg-ngodeg pasihé punika sané dahating ageng pisan, sampun, sampun kamargayang titiang, Ratu. Ngulati titah Tetujon titiang punika boyake wenten tios wantah purun ngudek punika segarane. Gumanti nyen punika tirta amerta sane jagi pundut titiang, Ratu. Om Santi, Santi, Santi.